Duduk sekawan gadis jelita, buat santapan untuk pahlawan. Tampillah tuan, kami meminta. SK Tombongan, silakan. Silakan juga. Oke, terima kasih moderator kita, Cikgu Riyad. Saya daripada SK Tombongan akan menyampaikan perkongsian saya pada hari ini tentang dengan kamera, dan saya adalah pembentang yang terakhir. Jadi kita buat secara santai. Semoga kepada semua penonton sekalian dapat mendapat manfaat daripada apa yang saya kongsikan. Jadi sekarang kita teruskan kepada perkongsian saya pada hari ini. Ya, tajuk saya pada hari ini adalah perkongsian asas media dan fotografi untuk memperbaiki teknik penggunaan kamera bagi kelab, media dan sekolah. Okey, apa yang saya hendak kongsikan pada hari ini, saya perkenalkan isi kandungan yang sudah saya buat, yaitu yang pertama, yaitu pengenalan dan jenis-jenis kamera. Kedua adalah megapiksel. Ketiga, kawalan di dalam kamera, yaitu focusing ring, satu speed dengan aperture, exposure ataupun dedahan, ISO, lens, penjagaan kamera dan manfaat kepada sekolah. Okey, kita teruskan kepada jenis-jenis kamera. Okey, dalam dunia kamera pada masa kini, kita terdapat banyak jenis-jenis produk yang dihasilkan oleh gergasi pengeluar kamera seperti Canon, Nikon, Sony dan sebagainya. Yang pertama, Cikgu Jadi, sila sharekan slide Cikgu Jadi. Okey, boleh nampak sekarang? Boleh. Teruskan Cikgu Jadi. Oh ya, okey. Jadi balik kepada tadi, iaitu perkongsian asas media dan fotografi untuk memperbaiki teknik penggunaan kamera bagi kelab media sekolah. Okey, ini adalah kandungan yang saya akan kongsikan pada hari ini, iaitu pengenalan dan jenis kamera, megapiksel, kawalan dalam kamera, iaitu focusing ring, satu speed, aperture, expose ataupun dedahan, ISO, lens, penjagaan kamera serta manfaat kepada sekolah dan kelab. Okey, kita terus kepada jenis-jenis kamera. Ini adalah banyak jenis-jenis kamera yang dihasilkan oleh gergasi kamera, produk-produk yaitu seperti Canon, Nikon, Sony dan sebagainya. Jadi banyak produk yang mereka keluarkan, dan ini adalah jenis-jenis kamera yang mereka hasilkan. Ada banyak lagi sebenarnya, tapi ini adalah perkongsian asas. Jadi saya perkenalkan yang ini, yaitu yang pertama itu digital single lens reflex, yang dikenal sebagai DSLR. Ada mirrorless, ada power and shoot, ada bridge, kamera film atau analog, kamera instant, action camera, kamera 360, medium format dan kamera underwater lah. Okey, ini adalah jenis-jenis kamera yang ada di pasaran. Ada banyak lagi. Di sini ada DSLR, ada underwater. Ini adalah jenis-jenis yang terdapat di pasaran dan ada banyak lagi lah. Okey, kita terus kepada apa yang saya ingin kongsikan, yaitu apa itu megapiksel. Okey, kata sebenar terbentuk dari dua kata, yaitu mega dan piksel. Piksel dalam dunia digital adalah elemen ataupun unsur pembentukan gambar atau image. Elemen-elemen ini mengandungi berbagai informasi tentang warna, kekuatan warna atau saturasi, dan juga terang atau gelap warna yang ditampilkan. Bentuk megapiksel ini adalah kotak-kotak yang sangat kecil. Lihat nanti foto yang saya akan berikan. Jadi jika kamu dekatkan mata pada gambar di bawah nanti,
maka akan lihat kotak-kotak kecil yang terbentuk. Oke, ini adalah lihat pada mata kucing tersebut. Kalau kita fokus, kamu akan nampak kotak-kotak kecil yang kita panggil megapiksel. Oke, itu tentang megapiksel. Kita pergi kepada kawalan dalam kamera. Yang pertama ialah tentang focusing. Oke, saya lebih suka perlihatkan gambar dulu, kemudian saya akan berkongsi kepada apa itu focusing. Jadi gambar yang kita nampak ini adalah kamera yang mempunyai focusing lebih kepada kamera DSLR lah. Oke, kamu nampak di sana ada focusing ring, focusing distance indicator, dan ada zoom ring. Oke ya, focusing ring ini bertujuan untuk memfokuskan subjek. Subjek dalam fokus akan kelihatan jelas dan boleh menjadi sumber utama. Bahagian ini digunakan untuk mencari fokus ataupun mengubah tingkat ketajaman. Tidak semua jenis kamera mempunyai fokus ring yang seperti ini ya. Ada juga beberapa jenis kamera yang menggunakan tombol untuk mengatur fokus. Bentuk fokus ring lingkaran ini dipilih untuk mereka yang sesuai terbiasa dengan jenis kamera film ataupun non-digital. Oke, kita pergi kepada shutter speed. Oke, ini gambar tentang shutter speed. Gambaran awal yang saya berikan ini, lihat pada gambar air yang sedang memancut itu. Bagi penggunaan shutter speed 1/1000, kita akan nampak macam mana terbentuknya image yang kita ambil, dan untuk 1/125 ataupun 1/25 dengan 1/15 kita dapat nampak jelas image yang terbentuk menggunakan shutter speed yang berbeda. Oke, shutter speed bertujuan untuk mengawal kemasukan cahaya mengikut masa. Sekiranya kita ingin menggunakan suatu pergerakan, kita perlu menggunakan shutter speed yang tinggi. Kadang-kadang apabila kita menghadapi masalah kekurangan cahaya, maka kita terpaksa menggunakan shutter speed yang perlahan untuk membenarkan lebih cahaya masuk ke sensor kita, sensor kamera kita. Kawalan shutter speed adalah seperti berikut. Dia diwakili dengan nombor ya. Oke, 1/2 saat, 1/4 saat, hinggalah kepada 1/1000 saat ataupun lebih. Setiap pertukaran speed ini dipanggil one stop. Bermaksud shutter akan dibuka bersamaan dengan 1/1000 saat cahaya yang masuk. Oke, untuk 1/4 second, bermaksud shutter akan dibuka selama 1/4 saat. Oke, ini akan kelainan pada shutter speed itu akan membentuk image yang berbeza mengikut kemahuan para cameraman ataupun image yang mereka kehendaki. Kita tengok pada gambar air ini yang sedang untuk 1/200 second kita akan nampak jelas air itu sharpness dia kita akan nampak. Bagi 1/3 second, air itu seolah-olah bergerak. Jadi setiap kameraman ataupun orang yang mengambil gambar itu, mereka melakukan berbagai jenis shutter speed untuk menghasilkan gambar yang berbeza mengikut kemahuan yang mereka kehendaki lah. Oke, kita pergi kepada aperture. Oke, ini adalah gambaran aperture. Dia diwakili dengan nombor juga, yaitu f1/4, f2, 2.8, 4, ada hingga 16, dan ada juga yang lebih daripada 16 lah. Dan gambar yang terhasil juga adalah berbeza. Oke, aperture merupakan kawalan cahaya yang masuk melalui bukaan cahaya pada lens. Kawalan ini, di dalam lens ini adalah membuka bukaan lubang cahaya besar dan lubang kecil, yang mana dikenali sebagai F ataupun stop. Oke, fotografi 5 kawalan, contohnya ialah F1, 1/4, 2,
f2.8, aperture 5.6, 8 dan hingga kepada 22 ataupun lebih. Aperture ini mempunyai beberapa peranan yang sangat penting dalam fotografi ya. Oke, yang pertama dia mengimbang kemasukan cahaya mengikut shutter speed. Kedua, mengawal kesan depth of field. Kemudian ketiga, memberi kesan sharpness yang paling tinggi pada suatu lens. Ini adalah image penggunaan aperture, yaitu apabila kita menggunakan aperture pada nomor 2.8, kita akan nampak fokus yang sangat kecil ya. Kita hanya dapat fokus pada budak kecil ini. Jika kita menggunakan aperture yang lebih besar, yaitu contohnya 16, haiwan ini hinggalah ke belakangnya akan nampak jelas ataupun terang. Jadi perbezaan aperture itu adalah sangat memberi kesan kepada penggemar-penggemar image tentang apa yang mereka kehendaki. Oke, ini adalah sedikit contoh. Kita tengok gambar bunga matahari ini. Pada aperture 4, kita nampak background ataupun belakang bunga ini adalah berbentuk blur. Dan apabila kita mengambil pada aperture 22, bunga ini dengan belakang bunga tersebut, daun itu nampak dengan jelas, maka ini adalah kelainan yang terhasil apabila aperture itu berlainan nombor ya. Jadi kita mengikut kepada fotografer sekalian, mereka tahu apa yang mereka kehendaki. Jadi penghasilan image itu adalah mengikut kepada kehendak, dan aperture itu adalah sendiri daripada juru kamera tersebut. Oke, kita pergi kepada exposure ataupun dedahan. Ini adalah gambaran awal. Di kiri ini adalah satu gambar yang normal ataupun jelas, dan di sebelah kanannya adalah lebih terang ataupun lebih kepada exposure. Oke, sementara itu saya lebih suka bercerita tentang exposure ini. Lihat kepada gambar yang saya berikan tadi. Oke, apa itu exposure ini? Ialah proses rekaman cahaya kepada media fotografi tersebut. Jika kita menggunakan DSLR, media kita adalah sensor. Maka sensor tersebut mesti mempunyai keupayaan untuk merekam cahaya. Cahaya yang masuk mesti mencukupi perkadarannya. Jika tidak, gambar tersebut akan menjadi gelap ataupun terlalu cerah. Gambar yang tidak cukup cahaya dipanggil underexposed. Manakala gambar yang rendah cahaya akan dipanggil overexposure. Gambar yang kurang cahaya ini menyebabkan noise yang tinggi. Gambar tersebut akan burn ataupun terbakar. Sensitivity suatu sensor itu bergantung kepada kepekaan ISO-nya. ISO yang rendah, contohnya 100, akan mengekalkan noise yang paling minima, dan keupayaannya untuk memperlahankan penggunaan shutter speed dan meningkatkan bokeh ataupun yang maksimum. Manakala ISO yang tinggi, contohnya 1600, akan menyebabkan tambahan gain ataupun menyebabkan kesan noise yang tinggi. Oke, jadi gambar tadi menunjukkan contohnya apabila diambil pada shutter speed yang rendah, maka suatu gambar itu akan menjadi burn ataupun under exposure. Maka penggunaan shutter speed itu adalah sangat penting. Oke, jadi ini adalah contoh exposure, yaitu yang sebelah tengah ini dan kanan ini nampak seperti
terlalu terang dan dia akan dipanggil overexposure. Oke, kita pergi kepada ISO. Ini adalah gambaran untuk ISO. Dia diwakili dengan nombor yaitu 100 hingga ke 12.800 ataupun lebih. Oke, kita tengok apa itu ISO. Oke, ISO adalah satu kawalan kepekaan cahaya yang selalu kita tetapkan di dalam kamera. ISO yang rendah mempunyai sensitiviti cahaya yang kurang. Manakala ISO yang tinggi mempunyai sensitiviti cahaya yang tinggi. ISO berkait rapat dengan kewujudan noise. Pada suatu gambar, ISO yang rendah mempunyai kadar noise yang rendah, manakala ISO yang tinggi adalah sebaliknya. Oke, jadi mengapa kita menggunakan ISO yang tinggi? Bagi mewujudkan ISO yang rendah, sebenarnya ialah keadaan ini memerlukan ISO yang rendah, seperti contohnya apabila kita mengambil gambar aliran sungai menggunakan shutter speed yang rendah, kita boleh menggunakan ND filter ataupun tetapi jika ISO yang set rendah, yang mungkin pasti ia akan lagi dapat membantu. Jadi ini adalah gambaran tentang ISO. Yang pertama, contohnya kita lihat pada bunga, ISO diambil pada nomor 100 hingga 800. Bagi ISO 100, gambar inilah image yang akan terbentuk. Dan apabila kita naikkan ISO kepada 800, akan berlaku gambar yang sebegini rupa. Oke, itu tentang ISO. Oke, kita pergi kepada lens. Oke, jadi ini adalah gambaran lens. Terlalu banyak lens yang ada di pasaran sekarang. Berbagai-bagai jenis. Jadi saya perkenalkan apa itu lens yang ada di pasaran untuk kegunaan cameraman ataupun penonton-penonton sekalian. Ya, terdapat berbagai jenis lens di pasaran. Jadi masing-masing mempunyai penggunaan yang tertentu ataupun tersendiri. Juga ia berbeza, lens-lens ini adalah dari segi kualitinya. Lens yang berkualiti tinggi menggunakan kaca optik yang complicated dari segi desain dan bahannya. Oke, contohnya penggunaan wide lens, wide angle, diambil pada jarak 2 kaki. Lens wide angle mempunyai sudut pandangan yang luas. Oke, mana satu wide angle nih? Yang inilah di bawah nih, sebelah kiri. Dan dia lebih dapat mampu mengambil gambar pada ruangan yang sempit. Oke, lens ini senang difokus dan mempunyai kesan depth of field yang tinggi, yang mana fotografer tidak perlu susah untuk memfokuskan objek. Ia juga boleh mengambil gambar pada jarak yang dekat dan boleh menampakkan kesan lekukan. Oke, standard lens seperti ini, yaitu 50 mm. Bagi kamera full frame, yaitu 50 mm, lens ini mempunyai sudut pandangan yang paling hampir dengan mata, yang amat mudah untuk digunakan karena boleh mengagak sudut pandangan merujuk kepada mata. Tapi bagi kamera APS-C, kesan standard lens ini boleh dicapai apabila menggunakan lens 35 mm. Lens 50 mm menggunakan aperture paling maksima, yaitu 1.2 hingga 1.8. Ini juga menyebabkan ia sangat sesuai mengambil gambar sukan ataupun dalam keadaan low light. Oke, bagi telefoto yang panjang nih, lens ini mampu membesarkan image yang berjarak jauh. Kadang-kadang ia dikenali dengan long lens, karena lens ini selalunya memang panjang. Lens ini mempunyai jarak depth of field yang pendek berbanding dengan lens-lens yang lain. Ia senang menghasilkan bokeh dan subjek mudah untuk diasingkan dari latar belakangnya. Oke, itu tentang lens. Jadi seterusnya yaitu penjagaan kamera. Kita tahu kamera ini sangat mahal dan penjagaannya
mestilah sangat dipentingkan. Oke, yang pertama kelas. Yang pertama kita membersihkan lepas menggunakan. Kedua, elakkan dari sinar matahari yang berterusan. Elakkan terkena air dan lilit, jangan gantung. Oke, gunakan gel silika. Gel silika ini adalah untuk menyedot udara yang lembab supaya kamera kita sentiasa dalam keadaan kering, kerana fungus akan aktif pada udara yang lembab. Gunakan screen protector dan elakkan terkena pasir, kerana pasir ini sangat sensitif kepada kamera. Dia boleh masuk ke dalam lens, di celah-celah lens, menyebabkan lens ataupun kamera kita tidak berfungsi dengan baik. Kemudian elakkan daripada terkena sejuk dan panas. Okey, jadi selepas mendengar perkongsian asas saya, maka mungkin murid-murid ataupun para penonton sekalian dapat, yang pertama, dapat meningkatkan kepercayaan diri dalam dunia fotografi, melatih kemampuan pengendalian kamera, meningkatkan seni kreativiti, membangun komunikasi, memahami teknologi, dan mendekatkan diri dengan alam. Dan paling penting adalah menghindari gejala yang tidak sihatlah. Jadi itu adalah di antara perkongsian asas yang saya boleh berikan kepada para penonton sekalian. Jika kita mahu lebih details tentang kamera, kita boleh mengikuti kursus-kursus fotografi yang banyak dianjurkan di mana-mana tempat pada masa sekarang. Jadi itu saja dari saya. Selamat petang dan selamat Hari Raya kepada semua. Sekian dan terima kasih.